Anche stasera una cosa proprio italiana come una volta che si stava fuori davanti alle case Eccolo vai Vedi? E via, e mangiamo le caramelle dai No Ma sono grassi? No Lui invece la mangia, vedi? No, la stava a mangiare, guarda come Che falso Ma come si comporta il ragazzo? Ma malissimo, sta sempre da fastidio Ancora sta a mangiare le caramelle? Caramelle, dolcetti, come i figli dell'asilo Dopo si unì fa Ieri sera si addormentava Sì, ieri sera dormiva, bello, beato Ma che stai fa? Che hai fatto? Oh Eh? E che fa? No, raccoglievate le cicche e poi le spacevate Spacevate e sul pezzo di carta mettevi il tabacco Allora il teatro si chiamiamo E' una bella sera, andava da petri Con i capelli lunghi Con i capelli lunghi Allora sempre sull'asilo Sì, ma qui fa la carcangliata L'orcevano quattro ce l'hanno Quelle pippe di coccio Ah, quelle di coccio Che cosa ancora c'era? Che cosa ancora c'era? Quella cosa grande? No, tanta grande ma erano di coccio Capito ma abitava davanti Tu hai riprendato per me Sì L'ultimo palazzo Stava via lì Stava via lì Davanti c'era quella La gara Eh, davanti c'era quella Capitana la romana Beh, che c'è? Stava via lì Ma tanto, è tutto morto Eh, eh, eh La pippa è... E vogliate sul tabacco Ci metteva la polvere da sparo? Sotto Sotto mettevate... Ci mettiamo la polvere da sparo Quella da sparo Tantino Addirittura Quella da poroni Eh, ci la accesiamo Era almeno che costava Ma tu pensa che disco Lo che era Che dinamitardo Che dinamitardo Da piccolo era già dinamitardo Che appena questa accendeva la pippa Con quella cosa Niente c'era il tabacco Eh, ma sotto c'era la polvere da sparo E che succedeva? Tirava, tirava Quando arrivava la polvere BING Ma... La pippa La pippa diventava in tre pezzi Che terrorista Dio Della Sisis Già era terrorista Della Sisis La pippa si sconciava E ti credi? E ti credi che si sconciava Della mente questo? E beh, parla di se L'hai fatto? Fini bene Sì, sì Io ho fatto Sta riposando gli occhi No, no Sei un bardellito Sì, sei un po' bardellito Io? Eh, sta facendo un pisolino Io E dice tu? Eh, no Sta pensando Pensa Pensa Come può fare i rispetti Bombarolo Borsarolo Terrorista Della Sisis Sono le undici Meno dieci Quante ce ne avete? Qua la pippa Oh È arrivato Oh Ma come manca? Ah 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 C'è il mago che facevi in cantesmi È il mago? Eh Quel mago Quello del mago Arcontami No Ah, no Ti coglione Arcontami la storia del mago Dai Mmm Che scega Oh Comincia a truffare Oh Ah Ma quel mago Quel mago Arcontami la storia del mago Scegli il cazzo Senti Senti che ti dici Eh Vabbè Io racconto la storia del mago Quel mago La storia del cazzo Ah Mamma mia Con questo cazzo Con questo cazzo E con questo cazzo Sto cazzo va ben perduto Ah Non mi preoccupare Arcontami la storia del mago L'ha Arcontami la storia del mago Ma quel mago Quel mago Quella storia Ah Col cappello lungo Mannaggia Il crocetto Te cacchi di coglione Quello col mago Ricorda il cappello Che Ma vaffanculo Il mago Sì Magro E gracco Quando ti parlo Se le inventi pure Davvero Arcontami la storia No Che c'è Il mago Dai Dai Ma Ma che il mago Che il mago Che cazzo De mago Che da quanta Che porto Sto palle Il mago Non l'ho visto mai Ah Ma mia Non l'ha visto il mago No Io i mago Non l'ho visto mai Quello che faceva I mago Sì I maghetti Del pollo Si tagliatele Rappo di coglione Oh Ah Allora Manco Manco il mago Eh Suggeritemi voi Quale storia Mi devo far raccontare Perché quella del mago Me la racconta Buonanotte Ci vediamo Domani Ciao Saluto meglio Sì Grazie